Dís Marie Chalini, Dís Marie Scalari. Go. Wiltshire Vreg. Yeah. Her. Cotton car hosting to over UCC. Fado, nuair a bhí mé sa chláiste ollscoile, mé féin agus Seán McCool agus daoine mar sin. Bhí mar le chéile sa chláiste agus bhí mar ag fálam le chéile agus bhain mé anna henahas. Agus nuair a fuair mé an céim an son chuig mé ag obair mar an bhúntóir. Agus an son dír an chláiste ar an Carúló agus bhí mé Carúló ar chuige chlogan san Tránhóna. Agus do réir a chéile an son chuig mé ar neisciúlín chláiste agus in isbí me go bhar an gach lá. An blis go nárbí tú múntóir cad a fáileann tú an fáileann tú é mar eile. Ó ie, de bhuain mé gaeilge agus de bhuain mé stair. Agus stair freisin agus de bhuain mé bíorla in isisiú sa ríis. Agus bhí an scoil, bhí mé anna henahas an scoil. Bhí an scoil thar bar. An téim tú gí an Ghaelta? Ó téim agus is minic a chuig mé go dtí an Ghaelta. Cosú libse bhí mé anna óg nuair a chiad chuig mé go dtí an Ghaelta agus bhí mé anna henahas. Agus is cuilam na léhananta sin agus é caint le muintir na haite. Bhí saoil úntacha gom. Agus is cuilam an lá nuair a dabhla mé an Abert. Bhí saoil an Bhadar a Bhain a gom. Agus saoil an Bhadar a Bhain sin saoil úntach. So bhí saoil úntacha gom sa Ghaelta. An bhfuil an Ghaeltach sa go bailile No, tá ceann sa Gaillimh, tá ceann sa Gaillimh. Tá ceann deafan go ceann an Corcaigh freisin. An bhfuil Ghaeltach Corcaigh? Tá Ghaeltacht bheagán son in eice le Bailliúrna agus an son tá Ghaeltacht eile agus bhí mé an son go minic agus an son chuig mé siar go dtí Ciarí go dtí áit ar a benn Corcaigh agus Ghaeltacht álinge se Corcaigh in eice na Farige. Yeah, no, tá tú nuair tá tú do sios go an Ciarí tá taking to she is boher agus tá Ghaeltacht tá sé sin Bailliúrna. Oh yes. An raibh tú ag obair ar UCC le an taim mar fad? Ní raibh ag obair an taim mar fad, bhí mé ag obair ar scoil ar feige fad. Agus an son bhí mé ag obair mar phríomhid a táinisteach cosú leis an máiste ó Gradam. Agus an son bhí mé ag obair mar phríomhide cosú leis an bríomhid atá gibse agus an son chuig mé sacraín chláiste. Cad é an focail in Gaeilge is fearr leis? An focail sin ceist únta gur míle agad is meile an ceist sin. An focail is fearr sa Gaeilge ná ina stelle bheithiigh. Tá an duine sin ina stelle bheithiigh. Agus sé is bríle sin ná tá sé beo agus bríomhar agus rihann sé timp na haid agus déanann sé lánibre tá sin ina stelle bheithiigh. Cosú libse tá sibse in uair stelle bheithiigh. Ní stadan si bheithiigh obair agus é caint agus é gáirí so sin ina stelle bheithiigh. It's not like excited, hyper. Yeah. Se agus áthas agus é lánibre agus bríomhar. An bhfuil éon cábhaint seir go? Tá lán cábhaint frigum. Ibre héan is meilm bheithiigh léamh. Agus is meilm bheithiigh siúl comma agus is meilm a bheith ag obair sa chistin. Is meilm agus tugam cabhar dom a bheith céile sa chistin. Tugann si cad dom taftasteach go dtí an chistin agus an chistin Agallamh. Sin é an job mór atá gomsa an chistin Agallamh. Job anna bhór sé sin. Job anna hocht agus sé sin a chalíní an chistin Agallamh. Agus so duine má bheith céile an cáca milliis agus déanann si scón tá siad son go háling ar bhad, déanann si an dinéir agus Agallamh an chistin an son nuair a bhíonn si críochna.
So cai is féidir lo cógracht agus cai tú glan. Caiad, sinné, tá ceart a fad agat. So caiig mis an áid a glanna agus caiig ma bhain chéile an dinéir a olivú, an cócrocht íanamh. Tá ceart a fad agat. Sin tá mé mar sin le manan. An bha, maho. So agus an malata bheith cócrocht? Pí beag le. Bhí orintá le burna mé rudí. Ó, í tásta gom. Dóite, bhí sé dóite, bhí sé dúmh agus dóite, tásta gom. Yeah. Is clean. Waffles, tá sin félum pasta dhéanamh. Yeah, is féidirlumm sa tósta dhéanamh. Tá manamach chun tósta dhéanamh. Agus té. Ó, té, Tá cuisigh mai dhéanamh té, a tá níos fearr dhéanamh tósta stoilm. Ní málam té. Is brealum copán té. Is brealum copán. Ó se, berries tea is brealum berries tea. For me, you saw my nano Lions tea. You were free on the side. Take a mission come up. Yeah. Ní léon de freak down an bhfuil. Ní dólam go bhfuil. Tá sé just an anam. Tá ceart agat, yeah. Tá ceart agat. Gur mé mar go. Okay, gur a míle maith gribh sé scoláirí, gur a míle maith gribh. Slán. Slán.